الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга: «ХӀай, иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхера ма-веззара, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, шу дала а ма лойла бусулба долуш бен». Веза-сийлахь ваьлла волчу Дала «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш дахар лойла вайна, вай уггаре ирсе де, Далла дуьхьал доьду де хилийта вайла вай. ТӀебогӀуш РабиӀул-Аввал бутт бу вайна. РабиӀул-Аввал баттахь вай дегнаш чохь, массо а бусулбанех дегнаш чохь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахаран суьрташ гӀуьтту вай дегнаш чохь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу волушехь да воцуш, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа 6 шо кхаьччул тӀаьхьа нана кхелхина. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 8 шо кхаьччахьана деда кхелхина, цул тӀаьхьа цуьнан девашас Абу ТӀалибас шен боцчу аьттонца, шен берашна луш ерг ца кхоош, хене ваьккхина иза, делахь оцу шен дех-ненах хьегаш, оцу дех-ненан марзо йоцуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалакхиъна-кх иза. Цул тӀаьхьа 40 шо кхаьччу хенахь АллахӀ Дала пайхамар вина цунах, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа кхаа шарахь къайлаха дин кхайкхина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре вевза везарг, шена уггаре тешаме хеттачуьнга олуш, дуьххьара кхаа шар чохь къайлаха дин кхайкхийна цо. Цул тӀаьхьа Дала хӀинца нахана дӀакхайкхаде дин, Дела вовзийта, Дела цхьаъ хилар дӀахаийта нахе аьлла, Дала шега омар дича, оцу Макка майданахь дӀа а хӀоьттина, оцу Маккара къурайшийн тайпана хьалхара тхьамданаш цӀераш йохуш уьш хьагулбина, ша Дала ваийтина пайхамар ву шуна, вайна кӀело йина Ӏаш, луьра Ӏазап ду шуна, къемат де ду шуна вайга хьоьжуш, нагахь санна вай иман ца диллахь, дакъаза довр долуш ду шуна бохуш, цо и кхайкхам бича, уггаре дуьххьара, уггаре цунна гергарчара дӀа а тоттуш, тахана вала хьо, таббан лака саирал йовм олуш, Абу ЛахӀабас изий олуш, дӀатеттина Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу Маккан юьхьанца дин цара кхайкхочу хенахь бусулба нахах ца бешаш, царах кхаьрдаш, царах боьлуш, цара букъ тоьхча бӀаьргаш гӀовше, бӀаьргаш къерзош, иштта лелла уьш. Цул тӀаьхьа хӀорш кхардарх, хӀокхара забаршарх, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна тӀаьхьахӀиттина бусулба нах бух болуш ца хилча, тӀаккха цаьрга бехкаш даха буьйлабелла уьш. Бехкаш даха буьйлабелчий, бусулба дин цара Ӏаддуьтуш ца хилча, чехо буьйлабелла уьш бусулба нах. Бусулба нах шаьш чехош хилчий, тӀаккха дин дӀакхайкхош хилча, элча Ӏехаво, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Мухьаммад, нагахь санна хьо дуьне бахам безаш валахь, оха тхайна юкъахь уггар вехаш стаг вийр вара хьох. Нагахь санна хьо эла хила херчаш, олалла дезаш араваьлла валахьа, оха ахь пурба делчий бен цхьана метта ког ловзор боцуш хьуна муьтӀахь хир дара тхо. Нагахь санна хьо зуда яло лууш валахь, уггар хьуна луъург зуда ялор яра оха. Нагахь санна цхьа цамгар хьайца йолуш валахь, уггаре тоьлла лор кхайкхина хьуна дарба дийр дара оха, дала ахь дуьйцуш дерг ма дийцахь», бохуш, Ӏехаво гӀиртина уьш, тӀаккха гӀуллакх ца хилла, цул тӀаьхьа тӀаккха харцо, зулам, мелла цунна ницкъ бан болабелла цара, цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу Маккахь цара вита а ца витина, Мадинате хӀиджрат дина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа хӀиджрат динчул тӀаьхьа 8-гӀа шарахь юнехь АллахӀ Дала и Макка кога кӀел муьтӀахь хьабалийна уьш, Маккахь болу нах, иман диллачо иман дуьллуш, муьтӀахь хилларг муьтӀахь хуьлуш хьабалийна уьш пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьйга кӀел. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен куьйга бакъо дӀахӀоьттинчу хенахь: «ХӀинца ас дийр ду шух дан деззарг, хӀинца ас таӀзар дийр ду шуна», ца аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀун дийр ду аьлла хета шуна аьлла, хӀай Макка охӀлой аьлла цаьрга хаьттинчу хенахь, цара ма-аллара: أخ كريم وابن أخ كريم, тхан дика ваша а ву хьо, тхан дика вешех хьаваьлла а ву хьо, ахь диканиг дийр ду аьлла хета шайна аьлла-кх цара. Элчано, صلى الله عليه وسلم: اذهبوا فأنتم الطلقاء, маьрша ду шу, шегара цхьа а вон болх хир бац шуна аьлла. Цул тӀаьхьа Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, Мадинатехь 23 шо дузуш, тӀаккха и пайхамар Дала ваийтина 23 шо дузучу заман чохь кхелхина иза. Иштта Делан Элчан дахар, صلى الله عليه وسلم, 63 шо. 63 шо хан ю иза. Иштта жима волчу хенахь, хьалхалера шерашкахь хезча, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, 40 шо долчу хенахь Дала пайхамар вира цунах аьллачу хенахь, делахь иза мара дуьне дууш дерг даа а диъ, къанвеллачу хенахь Дала пайхамар вина хилла цунах олий хетара, жима волчу хенахь хеташ хир ду иза, 40 шо долчу хенахь йоккха хан ю аьлла хеташ хир ду. Цул тӀаьхьа 63 шо долчу хенахь Делан Элча кхелхинера аьлла хезачу хенахь, делахь къанваллалц ваха а ваьлла, дукха къена волуш велла а олий хетара, амма шераш дӀа мел оьху, оцу балхана ойла мел йо, хаьа хьуна, я АллахӀ, везан Дела, ма кӀезиг хан хилла и 63 шо, ма кӀезиг хан ю Элчано, صلى الله عليه وسلم, дуьнен чохь яьккхинарг. Таханлерчу дийнахь 40 шо, 50 шо кхаьччана а хаьа иза, и 63 шо кӀезиг хан юй. Цундела вайга бусулба дино Ӏамош дерг, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна Ӏамийнарг, хӀара зама кӀезиг хан ю шуна, Далла муьтӀахь долуш яккха езаш ю кхара. Элчано, صلى الله عليه وسلم, самавайна-кх шен умматана, шен уммате оьмар بين 60 و70، وقليل ما يجوز ذلك، أو كما قال. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх, шен умматехь болу нах 60 шо, 70 шарахь хир ю церан оьмар аьлла. Оцу 70 шарал тӀехбовлурш дукха хир бац аьлла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цунна маьӀна дац, 70 шо ма кхаьччина, 70 шо ма кхаьччина, вала веза боху маьӀна дац иза, хӀунда аьлча бусулба нах миллиардаш бу, оцу миллиардаш юкъахь хӀума 70 шаре волург хир ву дера, 80 шаре волург хир ву, 100 шаре волург хир ву, амма хӀо дуьнен чохь вай йоккхуш йолу хан кӀезиг хилар гойтуш хьадис ду-кх иза Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цундела вайна Элчан, Делан салам хуьлда цунна, дахарехь масал хилла-кх вайна. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Шуна хилла шуна Делан Элчан дахарехь хаза хилла долу масал хилла шуна. Делах тешаш, кханалерчу къемат дийнахь декъала хиларе сатуьйсуш волчунна хаза хилла долу масал хилла шуна Делан Элчанехь, боху вайга Дала сийлахь долу Къуръан чохь. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дуккха хьадисаш дийцина вайна, дуккха хьехамаш бина вайна. Царах: اعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Элчано боху, Делан салам хуьлда цунна, Далла гӀуллакх делахь, и Дела хьайна гуш волуш санна. И Дела хьайна гуш волуш санна Далла гӀуллакх делахь, Дела хьайна ца гахь, цу Далла хьо гуш вуй хаалахь, аьлла-кх. Тахана вай арахь, юьртахь, махкахь цхьа лераме стаг, цхьа хьуна бехке хеташ волу стаг гича, хийла ахь йийр йолу Ӏесалла а ца еш, цунах озалой вухаволу-кх стаг, дика стаг хилча. Амма АллахӀ Далла даиманна гуш ду вай, массо а хьолехь гуш ду вай. Цундела со гуш болчарах и АллахӀ Дела уггар мах лахара хета дезаш дац вайна, хӀунда аьлча хийла юьртахь, махкахь цхьа лераме стаг хилча ахь дийр доцуш долу Ӏесалла, Далла хьо гуш ву яхьа хууш, муха йийр ю те и Ӏесалла? Делах эхь хета деза вайна. اعبد الله كأنك تراه. Далла гӀуллакх делахь, и Дела хьайна гуш волуш санна, хьуна и Дела ца гахь, цу Далла хьо гуш вуй хаалахь. ШолгӀа хьехар далийра Элчано, صلى الله عليه وسلم: واعدد نفسك في الموتى. И валар тӀедеана даьлла долчарна юкъахь санна хилийталахь хьо, аьлла-кх. И валар хьайна тӀедеана даьлла санна, и валар лардеш волу стаг санна хилалахь, аьлла, хӀунда аьлча муьлхха а тӀеда дезаш долу хӀума герга ду. Цундела и валар муьлххачу хенахь тӀеда йиш йолуш ю-кх суна аьлла, Далла дуьхьал ваха кечам беш хила везаш ву-кх стаг. Далла дуьхьал ваха кечам бан беза бохург, туькан чу а вахана, марчо а эцна, киса а эцна, и Ӏатарш а эцна, охьахаа веза боху, и маьӀна дац цунах, валарна кечам бан беза бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьайга далуш долу хӀума, тахана хьайга далуш долу дика тахана де, кхана ахь дийр ду аьлла, кхана де, даимна хьайга далуш долу дика деш хила, хьайга далур долу вон Ӏаддуьтуш хила, и ду-кх валарна кечам бар. Муьлххачу хенахь оцу валаро ша дерриге хадош долу дела. Вай юха-юха дуьйцуш долу и Хьасанул Басричун хьехам ма чӀогӀа хьехам бу-кх иза. Юха-юха калбаккха безаш хьехам бу иза, стаг дӀа а воьллина, оцу каш бертахь воьлхуш, цунна накъост гинчу хенахь, оцу Хьасанул Басричо аьлла-кх цуьнга: «أتراه لو يرجع للدنيا ماذا سيفعل؟» И вай хӀинца каш чу верзийна волу стаг, вай хӀинца дӀавоьллина волу стаг, юханехьа денвина хьалагӀаттийча, цо хӀун дийр дара аьлла хета хьуна аьлча, вукхо элира боху: «يستغفر ويصلي ويتزود من الخير». Деле гечдар доьхур дара цо. Диканиг дийр дара цо, шега ма-далло диканиг деш, ламаз деш, дика стаг хир вара цунах аьлча, оцу Хьасанул Басричо элира боху: и веллачуьнга уьш далуш дац хьуна, амма хьоьга дало хьуна и хӀинца аьлла, иштта хьехам бира боху. Цундела хьо дийна волччера дика болх беш хила веза. Цул тӀаьхьа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьадалийра: «وإياك ودعوة المظلوم», варийлахь, шена зулам хиллачун доӀанах ларлолахь аьлла-кх. Ахь цхьанна зулам дина тахана, оцу ахь зулам дина, шена и зулам хиллачо: «Я АллахӀ, везан Дела», аьлла, цо кхайкха а кхайкхина, цо хьайна дина долу доӀанах ларлолахь. И бохург ду, хьо са кхеташ, хьо кхета а кхеташ, цхьанне вон болх ма белахь, цхьанне зулам ма делахь боху маьӀна ду-кх иза. Веза-сийлахь лекхана волчу Дала диканиг хаза а хезаш, уггар нийсачун тӀаьхьа долуш дойла вай. Дала и Делан элча везар лойла вайн, и вовзар лойла вайн, оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхехь нисдалар лойла вайн. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.